I so pazzo, che voglio essere qui e qui e scende come ragazza lì I so pazzo, I so pazzo, ciò mi provo che io mi aspetta Scusate vado di fretta, non mi date sempre la cioca Io posso che sono un errore, e la vita voglio vivere almeno giù da più E lo scarto questa volta non mi deve cambiarla Perché i so pazzo